Hello, guys. Hello. Nothing wan show. Oh, this side na me coil am o. Na me coil this my hair. So let me scatter it so that the coils can, make the coils for many. Na me coil is a straight hair. So who is the first person here? Message to mama na mama. So who is the first person here? And you don share am, go, go, go. Join me, guys. Message to mama na mama. Message to mama na mama. So this hair, na me make am by myself. Wow, it's beautiful. I make this hair myself. It's a straight hair, so I just coil it to be this style. I'm really loving the color, the hair. Wow. Okay. Good afternoon. Good. How much is the hair? I've been using this hair since 2020. Since 2020, now I take buy this hair. It was a straight hair. Na me just coil am. So I fit still decide to see straight hair anytime still, anytime still, I still want. So 2020, now I buy the hair. I buy am 150 euro that time for again, this thing. For shop. For again. Mommy Omo P, ina wa na gbon. Wa ni we se no wa, na ye gbon mo kan. Ah, no o. Mommy P, no o. Omo P TV, no o. Ah, no o. Mommy Miami, no o. Wa ni we se no wa, na ye gbon mo kan. E get one video wey I see for Mama na Mama page this morning. The video no suit me at all. E no suit me. So my husband be say make I quiet, make I just let everything go. And I say no. She no come out for the video as saga. I wan say reply her. Get wetin I wan let her know. Maybe, you know, some things wey she dey, according to her, maybe na im make her dey forget many, many things. But I wan let her, I wan remind her because me, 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 ke me, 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 all of her. So make we go her page, make we go play the video. Mama na mama. Ose Kero Ade. All the people wey dey come my inbox, and so this one and so that one. I just say, like, what is all this? But it's okay, it is well. Please help me share this video. I have a very short message to pass. Very, very short. Make una dey listen, you get wetin I wan talk for this video. First of all, before I go start my message to Enogie. Enogie. First of all, before I go start my message to Enogie. This message is for Violet Osagwe from Canada. Mama na mama. Violet Osagwe from Canada. Mama na mama. Before I go where I dey go. Suppose tag her on this video, 'cause that is how e still dey do. Dey tag us. The day when I put up write up, say, una dey hear? Make Lady Monica no carry juju. Una dey hear? Make she no carry juju come dey swear for innocent. As far say no be her husband family, no be dey ask her for juju, no be her husband family dey accuse her. She don't need to explain to anybody because no be dey put am for house. You get my WhatsApp number, you no call me. You come enter live video. That day now you wear black cloth. You come dey insult me. Or rather, you come dey insult my enemy. I greet all of una, una share. That's why I wan use English. Make everybody hear wetin I dey talk. You come dey insult me, Enogie. You say my oga get your WhatsApp number, he come dey insult you. Mama na mama, point of correction, my husband never insult you. 'Cause if you say my husband insult you for that video, meaning say, meaning say, meaning say, maybe you want me I come dey play video of past. Maybe you vex for the video say Enoge call you your own according to you. He call dey insult you. He no call you for private. Now you dey try to talk so. If me say make me remind you for many things, maybe Facebook or between me and you, area go burst, area go scatter. Before my husband no call you again, me and you get misunderstanding for WhatsApp number, for WhatsApp. Me and you get misunderstanding for WhatsApp. So my oga come say he no dey support bad thing. For this very right thing, mama na mama, you wrong my woman. When you dey try to let my husband know say I wrong you, I wrong you, I wrong you, I come explain everything to my husband. Say wetin this woman dey vex for. E don fair talk am, and evidence boku. We all knew do our marriage finish. You say me offend you that time. According to you, you don tell me, you say na true me. You dey see Enoge true far. Say Enoge dey do live video, but you are not talking to him. Una no dey talk. Enoge dey always dey ask me, who be mama na mama? I say na my mama o, na my mama o, mama wey no here go waku. According to you, say na true me. You take start to dey talk to my husband through email we are under for me. Of which you can beg guy, but why go mama dey close Iranian now? Okay, according to you too, you say me offend you. You get my WhatsApp, I dey call you mama, my mama, my mama. And I hate, I dislike that thing wey some women dey do. They go just go report to boyfriend or husband direct. Who wey when you ever one gbina? Who wey when in my no near what that for? Because he hate him na ni gbe ne ko ni bu. Or when you offend you, who go egwa, who caution, who are a fool, who call that for, who call boyfriend, who I explain, man. Okay, you get my WhatsApp number. You no explain to me say I offend you. Make I say, "Ah, mama, mama, you fit all this thing, oh, I be you forget, I be you forget." You just barging my husband WhatsApp direct. My oga be one almost dey correct me that day. We all knew deep do marriage. You never reach 1 week. You could have called me. Who message me? You know that work, you know what you for. Get no get directing. Le ni you know that who. Only you know gba mama na mama. Na ni oka about that me. Because we WhatsApp me. All that fit make it agree me agree. Ah, oga we that way marriage o agree with the quarrel because of mama na mama. Now I can say, "Honey, no, calm down." You know say, ah, me, ah, even though if I dey talk, but e get some area I dey get reserve. But this time when mama don first talk am, now I come bring proof, come out evidence. Now my husband come say, "Mama na mama, in this very case, you wrong my wife." You know say I no dey support bad thing. I no dey support bad thing, but in this very case, you wrong my wife. As my husband write you that message, you no reply her again, you no write her again, you no voice again. Say, "I no get, I reply, I wrong am. Oh, I no get, ma, oh, why I agree, oh, me that don't work." You never did, until now. So I no see the reason why my husband, of course, he called you or write you say, "Ah, Violet, na, na, no, gbe na, ye ma like, eh." Now make he answer you for public. And he might be insulting, not know about it, 'cause if person go insult you, maybe na me go mistakenly say, "Okay, my mistakenly insult." I no get like the last person wey go ever say he want insult you. You no get my insult you, eh? And mama na mama, this video you did, ah, it pissed me off. For you, you may take it as a normal video, or for your mind, you say, "You don't say when my mama, Nora wan saga me." Hey, Jehovah bear me witness. Oh, mama, when we not where no there, I enjoy no there. Eh? When we dey do marriage, when you call me say, "See the reason why you no go fit come." Now I say, "Eh, oh, Mugu update, ma go take sana because of her." Now I say, "Well, because of her, you no come." Now I say, "But wetin make you no come? Na very big thing. Na very big thing, oh. Marriage no dey late. The stress go too much for you." You come bring 300,000 for me. Say, "Since you no fit come, make we stay support." Now I say, "Mama, eh, na God go bless you. Thank you so much." After when I dey come, when you call me, you come dey hear my oga voice. You come dey say, "Ah, your oga know say I bring 300 for you." You come dey feel say maybe I be, I no let my husband know I do it. Una before me and my husband dey do it for money before when the understanding never dey. Him and I wey one, him and I wey one gbere emigo. But all those ones don pass long time ago. I come say, "Ma, my time, my husband, why you bring money for me? Why I no go tell my husband?" And you come see tell me say, you come see tell me say, "May I never thank you now, oh. May I let marriage fair finish." You know say my oga get supporters. Say you na my supporters. Mama na mama, you got bow video na anything no believe yi. Ya tie boy in public. Me to ge wo doge bo. Uwe ni eta baba na uwe case. Oda for me, I appreciate him. No we say ne. Maybe I appreciate inside the me. Wa no we we say me ni e kori e bairo ni agbero yo to. Una do je woman na no re. Till they call this country. Oh God, ni je wu. Mary Edos. Where the man be Mary Edos ya agben after burial. Una do a call e ni wa yo na do a thank you. Na we you are right, mama. When you agben e ni wa yo to anybody no riri we say me ni e make na mia mia. Me I dey hard degree. You say anybody wey do good for me, make I dey write am down in case after marriage, I'll come thank all of them. Like my mama, you are right. You come bring 300,000 through me. Bless say your mind no set. You call the thing say you my oga no know say you bring 300. You call the one my oga no, and I call really tell my oga, my oga no, we appreciate you. After 2 weeks to marriage, you come see come my husband. You come say, ah, you bring 300,000 through Mama Nora. Me want see bring 200,000 through you. You can't go take the 200,000 through my husband. I hope Mama Nora tell you say you bring the, my husband come say, ah, ah, Mama Nora tell me, of course, of course, yes. You can't bring the 200,000 through my husband. You not tell us one day say, Mugo day say if you support us, say go saga you. You always say if Mugo day say if you come, but not be because of that one, not make you not come. Oh. Who dey fear their saga, who dey fear their saga. I say, Mama, I tire. Oh, I wish you know all this thing no happen, so you not really come. Me myself go for vex for you, but this one we yours dey so it pass, and you no go go. Eh no, that one come pass so. After marriage, what we call the thank people. Mama, na mama, you make sure you remember say I mention your name, Violet Sagwe. You remember say I mention your name. I thank you. When you come cause the argument, when you cause for phone, say wetin make me go talk that word when I not supposed to talk. Now I say, gay, no use me take buy, madam. You don't fair talk this thing. No say no go viral for your phone. Say na my side if I go viral. When I get belle, people dey pray say born boy, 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 boy. If God come really do one, I born boy. Not be there do one. Now God, now wetin God put for there, I bring come out. I get belle, people dey say born girl, born boy. Not be at least now words of mouth. I thank you for that video. But now you are angry on this video. You say when my husband talk am yesterday, say you give am 500,000. Say you say me will not talk come out. Ah, we are very well at the You want to bring your come out. Make the people come say, "I know what saying here, abi now you dey try to do, abi waiting." Because we thank you for that video. You never get upset. You never get angry. So why are you not angry of yesterday video? Say my oga talk and say you support with 500,000. Nah, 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 because of my husband, Mugu update, they saga you. And this is not the first time who they tell, who they tell people. Now you still tell me, say, after marriage, Mo contact everybody. There, I feel mention your name. But before marriage, you know, say, I dey appreciate something, you go near doctor, la dena we, oh, yet we doctor, papa, because marriage in my phone. Now say, a marriage in my phone. You tell me, say, after marriage, make I thank you. But as marriage never finish, so may I not mention your name. I say, no. Even everybody we they support, they say, we not mention their name. After marriage, we fit mention their name, thank them. Then after marriage, we can't really dey thank them. We can't see mention your name. Say, mama, my mama support with 500,000. God bless you. Before I no get come repeat am again yesterday, say, Mugu update, not be because of you, mama and mama no come. Oh. You say e no get cost saga for you and Mugu update. And you don't fair tell us, Mo don't talk about this money. You not be like Ijore. Even if you want talk about say you give us money, make we go talk am for January or February. No be now. Ah, I mean, not come be like say, I mean, they use my mind, they talk am. May I play the video? That same day, I not call you to apologize to you because me dey hear now say you talk am for live video yesterday because yesterday I host for my house. So there was a lot of cooking I did and a lot of people were in my house because I host. So I not see the video. Then when I take relax like down, now they take cut that part come for me. Say you say, after I do that thing, I come beg you. Me, I know they do guy amwebo, digele do beg you, where I kwebo. Every time I hear tell so me tell am say I be traditional ruler pikin. I no need to dey use a bote the fufunu. You see, after I write and finish, I come beg you. You are going to go on live video and rephrase that thing because after I write that thing, after you don go insult me. Canada time, 3:24 a.m. Canada time. Please, is there any video my husband insulted this woman? Maybe me wife not see am. Is there any video my husband insulted this woman? Maybe me myself not see am. My husband always say, "Ah, mama na mama, wo wo na ko no jo jani jue." Where is the insult? Should I play the video when you take humiliate, not just analyze, when you take humiliate? You know, you lost someone dearly, and something come happen. But wetin, maybe, okay, as una just like me, so some dey wey like me, some wey no like me. E get wetin I use my mouth take talk. Maybe you two or three people go vex, say, "Why my man no talk this kind thing?" No just get secret, no just get shame. Then if me and person come go quarrel, you wan talk the matter, you wan analyze, you come add that word put. Say, na so you talk am that day, say they tear your toto, they tear your liver. When I take make some thanksgiving, say I get eternal bleeding. Everybody dey use wetin e don first pass through, wetin dey do and don first talk. They take talk for this Facebook. I don't know why my own come be the last, why my own come be the first, why my own come be abomination. Say I get eternal bleeding, doctor see am, they need to tear me, operate me again, maintain my belle, make the eternal bleeding for not kill my enemy. But when me and my husband get quarrel, my mama use, he had that join word, he use am saga me, use am bully me, use am finish my life. Say me we fit talk and say they tear my toto, how that toto go be? A woman, I love that woman so much. I let me say like I love her. Even when you go Nigeria, he say I present I get one mama, present I dey fear oh. I can't reason that word. Go another side. Say make this woman no call the thing. Say we dey make mouth our house for our house when our mama dey sleep, e dey smell, e dirty. Like say no, this woman need to go my house. Even though I never finish her, but me say no, say mama oga ijunwe ya gbove neve ki eke no ya rie oye kwere. Now I take send her go my mama house, say go carry the cloth for there. Now the love and everything wey I get, no presenter don ever say that they go my house. If some quarrel happen for you and person, and that person, two people wey dey fight, na your hoe. May if you no get wetin you know say if you come out, just like wetin happen to Odion, say you know say my husband no talk put. My husband no talk put. I wish my husband, I wish Dion Sege come our marriage. I wish Dion Sege come our marriage. They will say that because Dion Sege come our marriage, now make my husband not come. Dion Sege not come our marriage, oh. Lolo not come our marriage, oh. But you see, say my husband talk for that issue. My husband, he says it to, he not talk because if he talk, if he go bully, he saw Dion Sege. He not know when he take talk am. But he just, he rest, he quiet. Ọmọ na ghi ti ọghọ nwanne, a ghi ghe you, but e too matter support, e too matter even no keke no nuta. But based on say that person na your own. Ugbo dano rie wo wa. Ugbo dano rie wo wa. Nobody go say you no see that video. When this woman take nyaga my life, he saga my life, he call me Igbiagia, he call me Ashawo, he call me lesbian. Say the devil say I dey do lesbian. This woman finish my life. Even when my oga say make I apologize to people when I wrong, when I no watch that video then, 'cause na so I take dey survive my life. People go say, "Mama Nora, all this saga, you dey try oh, how you take dey bear am, how you take dey bear am?" Because I no dey watch. Maybe after some months, after some weeks, I go just jam the video. I say, "Okay, may I really look wetin this woman talk that time when people come dey cut am, we go dey go viral." Na so I take dey watch video. That time no go come hurt me again. That time no go come hurt me again. When me watch my man and mama video, when he make about me, when me and my husband do get problem, I dey cry my life. Say this is this woman I respect, I cherish so much. For that extent, you use wetin dey do me, dey take bully me, say na analyze you dey analyze. You no just analyze the video, but you saga my life. You call me lesbian, you call me thief, you call me Igbiagia. I come Europe late 2008. People wey me and the gather enter boat, they dey this live video, they dey watch me if I lie. Wado saya wonu. When my oga talk say you will come Europe 2005, now I say he only marry by no be 2001. Mama na mama use he had that word join saga. He say me when he come Europe 2001, meaning say na igbiagia I can't do at 12 years. Jesus Christ. He say meaning say na igbiagia I can't do for 12 years. 2008 na I come Europe. I no be people wey dey odo taban. They spend 30 years out of fear go talk 10 years in Yangbe. 2008 Ilawebo. Late 2008. Now that the same year God still blessed me with documents. When my oga say me when he come Europe 2005, now I say no, no be only 2005, 2001 now I come Europe. You forget? 2001, say you want call join na many people by say my man don take for Europe. Now I help my husband court join am say no be only 2005, 2001 now I come Europe. My mama wey me call my person, my mama gidigba. He use that word, use am saga me say we no lie we bo 2001. Even what that for over time where 2005, we now where 2001, meaning where 12 years we are like we bo igbiagia udogbe. Must you have the gbiagia join na okonoro wodo. Then anything, the thing go dey pepper you say we insult you or your wife talk to me and here. If I begin to play all this video when you this woman now say ah man no this one no need to vex put on or man no so ah even when I see one wey blogger post, I never know wetin you push me. I see video, I say this woman still talk all this one. This woman still talk all this one. So why I dey talk all these things? You dey vex say because my husband talk words of mouth. You dey vex say my husband insult you and my husband never did. My husband never insult you. Ojanuweli megbe wo we nati megbe ajate me lesbian. So te mama and mama wey me dey respect say if me come Canada, e get go di yen yen ya viole ni edora yen. Ah, you know where on a wo beno ko na ke mo we. Beno ko na ke mo we. You talk your experiences now since 10 years you dey look for pikin God before God come bless you. Me we say I get eternal bleeding, they come tear am, they come open am, they come see am say I get eternal bleeding. God come do am, e no close doctor eyes. You come say men, yeah, mama na mama say whether na wetin dem dey talk come out for public be that. How me guess? How me go talk say they tear my toto? That toto na how e go come be now? If e deny, I come clear everything. I go your use, I go your wait make the thing dey play. I go your wait make everything dey play. E say how my toto go be now. Toto ni me ya gbe ya gbashawo lele ya. Ah, that is too much na. That is too much. Video wey I make, person come insult me for that video. E say mugu. Now I say na your mama na mugu. See this one. See mama na mugu. My mama na carry that video come my WhatsApp. E say me insult him mama. Now I say this woman, I no insult your mama. I no insult your mama. Your mama no get wetin e do me. I no insult her. Then I never dey watch a video. I wish I watch a video then. As e say I insult him mama, and I no really insult him mama. I for agree say yes, I insult your mama. Anything you want to do am. Mama wan talk violent. He wan talk for a video. He say me insult him mama, me deny. He say thank God say I deny. I wish I no deny. Na only God go know where my sister go for dey by now. Meaning say you know how I for go flog my mama, flog my sister. My people, before I say this woman, e no just make video about me, but she finish. When you say finish, person wey you call your hoe. When you say finish, she scatter my life. She come, she, Jesus, I don't even know the right word to use again. I no even know the right word to use again. When this woman take call me thief, person wey dey respect you, dey call you mama, my mama, my mama. E get problem with your husband, we are advising me. Ije nora we na kwe mi na yi, ye nora ga bu we ade jemi, i ga do gwe wa, je la wo, je nora la wa, enter house as a senior sister. But no, you can't use lesbian when my enemy. Never do once. Even as nyash people dey do, I dey never born that man. We go sell those here carry money, sir. When you go want shit, so kind shit, your shit go strong, kokoroko, blood go even come out for your shit. So tell me the way your shit go take strong. All man cannot do bekia, your Nissan. Pierre. Pierre. Ama when I go and go do people wey really know me. Ahuime, ahuime we ya oya ario wa. Wana ma keke we ario wa because egbe me oda me even until now that for me. I wan work on the area you wa. I feel your spoil for matter. You got to make care, but I no go fit. You worry, I no get power for a care at all. But my mama, you say, he say I come Europe for 2001. He call me ashawo. He call me lesbian. He call me white toto. He call me say my head dey metal. Say I dey craze. I too born because I no get space. I just dey born, born, born. And you have been praying for the fruit of the womb. And you have been praying for the fruit of the womb. He say, "May I go psychiatrist?" Say I dey do like who the kolometer. He give you one of them because he marry again. He be elegbe. Ija, he may wa wo ne wa te na ya me. Oda for when we wa de be agbi me ma evaje ruo wa na. O se na me ne na ya gwa ye zodo ame. So if you don't wait, if you don't nani megi me na make me come out. Oh, if una see wetin this woman talk for this video, ozu work by a ball. But wetin come out for your mouth, wetin vex you, make you come out so say my husband insult you and my husband never did. My husband say you call am, you beg am, and you write am, beg am. Maybe na right if you want call as dey live video now, you go your enter call. Go say you call am. Okay, you no want saga according to you. Say my husband want draw saga to you. In one let the saga you. You come make video, come take remind them. And you were even the one tell me that Mama Nora, after marriage, you na feel appreciate everybody, you appreciate me join am. But who will give me menana, no that feel men again. Why you talk am? Say Mugo dey talk and say if you help Mama Nora, if you help Papa Nora, I go saga you. And no get really talk and say you help me. Why I no get go talk am? Are you scared? Are you afraid? Meaning say na because of Mugo dey you not really come. Meaning say na because of fire, you know, because of the boy, you not really come. If they say if we say make we really talk am, now you dey vex now say why my oga go talk am. And we don first talk this thing when we dey tell people. We mention your name. Person wey I never mention your name for this live video, na be Mommy Moodlight. When you buy cloth, you no fit come from Italy. Mommy Moodlight, when you buy cloth, you no fit come. And we mention your name for that first appreciation. I wish na that first video you take vex and you not tell me. I say, okay, you go see enter my ear small. We appreciate you for that first video. You no quarrel. You no vex. Okay, because people dey talk Ijore, Ijore, dey flex, Ijore, you say, okay, make I come see as my own journal, me analyzing. Now you come see come out yesterday say when my husband go talk say you help am. When Mugo dey talk am say mama na mama, if you support Enogie, I go saga you. Enogie, you come see talk am. Meaning say you want make dem dey saga me. You want draw saga for me and Mugo update. But this is not the first time we dey thank you. No, not the first time when my husband dey thank you. Why you not first vex for that beginning? Okay, because Ijore matter dey ground, you want hurt your own journal. My people, man, listen to the video. That day, I be 6:22 p.m. Una text me. You say, "Mama na mama, I am angry with you. I no sabi pretend." I come send you voice record. I come talk say, "You no need to be angry with me." And that voice record, I know say I talk plenty thing for there. In a way, in a way, èmi ní gbẹ́n, má regret èmi ní gbẹ́n. Okay, why do you delete it? I no call you to apologize. Uma regret I want clear here because you no regret wetin you write as a woman of your own. Why you delete am? Violet, you no regret wetin you write as a woman of your own. You no suppose to delete am. If I knew, if only agbon wey me, I will yak na regret, uma regret you nugbe. Anybody no insulted Lady Precious Maggie? Who ya block eh? After everything, if you open am, who block, who deleted the comment? I want to get you comment. So now because of they insult Lady Precious Maggie, I make you delete am. No, you no reach to that. You never reach that level. Say because say they comment, Precious Maggie comment, they cause am, now you come. No, as I say you no regret am, you no supposed to delete that post. You for still leave the post for there. What you supposed to do? You see, you go block that person. Say I no insult wey you give me that day. That no mean say I dey fear. That no mean say I dey fear saga. You know my condition, but e be like say you want make I come dey come out every day for live to come dey talk talk. But man, you know what game where ya do ala do awe saga. Which of which you know say no be this time at all I take kneel down. Now now you dey live video, you say me come beg you. Say man, I come call you, come beg you. You see me? I dey play yesterday night. I say I be I no go go on. Why una be say if una come sit down for live, I want to tell you live video, then they don't carry camera face body. You come be like say another spirit to come dey use person. When they find me, problem is sweet. You come be like say another thing wey no even dey exist. Then people come dey even dey talk for the live video. Even when you came out after that write up, come dey insult me. You get my WhatsApp number, my we gui. You no even call me to even have a man, a man write up when you go right. Make I tell you say platform you went go and ma gbe ni won pa báyìí. So I take care of area. Apart from Lady Precious, make we come come on that come dey type type. You know they reply they anywhere. Oh my gbe won mo UI. Oh when we can you can gba the friendship okay and then. Esaga na you no tell me. Gbe ave di we be here. Esaga na since May. Iye in a way for peace to reign. Do ya we public apology video. Public apology. A voice recording is sent. Where it's okay, where it's okay. Ti call iwe do a we wi eke we gi call iwe wi eke na do I apologize. I man like no man amu oge ba wan. Because see now, wetin you want make it happen, na dey happen so. Mama na mama. You say you like trouble, you like saga, and that the saga you dey run for. Violet. Enoge when you dey call paddy, through me, you take no Enoge. 12 na call even paddy pass me. 12 na call even dey close more than me. Okay, this is what you say. Say why you not carry phone call you? They say two wrong cannot make it right. I mean, as any bo. Enoge not carry phone call you according to you. Okay, he still offend you. You don't see carry phone call am. You can see come Facebook. Clap for yourself. Enoge wrong you. He not call you for your statement when you talk yours now. You want to see correct time. You can't come on live video. Me they say, "Hey, mama, mama, he is ready, is ready." Yeah, make an act body you. Mama, mama, who like Ezo, you are just pretending. I told you on WhatsApp, I say, you are a pretending woman. When you pretend, you are just, you are a pretender. You are a pretender. Kodu a pretender. Uri egbuele eche ma like eme. E video no wedo una. Eh na we we. E video no wedo una we we. When you call me or you, and remember how many times you call me about say, "Mama na mama, if na because of the quarrel you and your wife quarrel, I make I no want come marriage." In a way, no. At a point, egbe mate sa se sikije me. In a way, tama we. In a way, I no fit come something there. In a way, nyeru wo wa. Ya, ya, gbegegege the party. Then you are still stressing on, I know I must call your party if I not call because of what the latest update. So in a way, I no dey in the latest update talk. Latest update, stop when you party, the only J party. In a way, see the level where they play. You can say, "Ah, no problem." I say, "But I have support." Eko ni no. We dey support to why not with way. Because the reason why you can't talk and you believe this, or people, somebody will come push me, I can't go talk and come and say, "It is 500,000 in Ogi." Also not to to tell us, yeah. And of which you know, say, a latest update that where he got support to what in your saga, eh? Yeah, you want to saga, eh? And at that saga, now you draw so, because that is what you want. You really want latest update to saga me. When you know, say, me no need this saga at this point of my life. So they was here. Me, I go, I know they quit the insult person. Now, so I just be. Do what we live, you don't know what a bomb and sigba 20 in a sense. Which is very bad. So I try me you stop am. Una onu pass a message to one. Egi garo your one because you don't know that person see know you that you see know that person. Forget say agboyare social media. Social media na fake age man put. Wo ga no pass a message no ma. O we even pass a message ni ye. O we even ka me ni ye ni ye suppose ni ye u ni ye ata. Ne you got table no money. Cyberspace no get senior. Cyberspace, ene senior. Uga e go mani, udion e. Women wey no aya gwe gwan because okia do reply wo do gbe boyan we. Cyberspace, this cyberspace wey we dey, e no get senior, e no get junior. Ko a junior, a senior, e respect a junior. Me, I senior a lot of people, but as far as they don't be mother, we no senior each other. As far as they be mother. When Mommy 3D talk her age, even my junior one is senior Mommy 3D, but I dey give her that big respect. I no say immediately I know her age. She's not even up to 30. Me, I call the try to the oppress her, to the put her for her head. Never. I no senior her. If I senior her, why I no fair born? Her pikin senior my children. Her first daughter is 9 years, I be 10. Why my own dey 4? Because say the age, say me dey 30, she dey 20 something. Cyberspace no get senior, mama na mama. Who wey correct tell that female na ge or here correct or here go ma gwa ne iga tie bo because your mama no di your mama ni ye die. Me na kam go na cyberspace you no get senior. I know say that the tell they talk say I reach to born you. I no reach to born you. Age me, I'm just 39. Me if age me re. I no dey call join my age, I no dey call comot. But wetin you do yesterday, me I know wetin you do yesterday. Because when you saga no wa hiana nia, okay, mama na mama, I drop her, no you yan you later. Or you do ya till no ta so that the latest update make a nagi the saga me. That is why you said what you said. Because you want draw saga to me by all means. By all means. Can you find my I'm coming. I'm coming. You want draw saga to me by all means. Oh yeah, You see where I vex come out for this video? He say wetin my oga talk yesterday, say mama na mama support was 500,000. You know, get one use am draw saga, of which no be the first time when me and my husband dey talk am. When we call dey appreciate people, my husband first talk am. This woman no talk oh, he no talk anything. He no talk oh, he no talk for WhatsApp say no get what una dey thank me. I wish me know say Mugu dey talk say if you support us, he go beat you. Me, I for not take that money for you because you are scared. You know say Mugu dey talk that word. Why you on meta? Na this one me dey talk oh. You know say Mugu dey talk and say if you support us, he go saga you according to you. Wetin me fair hear say if you come, he go saga you. Maybe na make fear no let you come, make they no come beat you. Okay, that one come say okay, you come say fear they no let you come, make you support. Me no know say that boy talk that word. I wish I know say that small boy you talk that word. Me I for not collect that thing for you. Your mama lao, ya ataladia, ko you fit give me something. Say me I not talk, come I go must talk come out. Ya ataladia. Umawe kama ve mi etaladia, you no talk am. What is the essence of this video now if you are not looking for saga? You never told me say etaladia, you only say make I talk am after marriage. You say if my oga dey count list, dey talk, dey thank who give am something. Me go see dey count my own, make I dey write my own down oh. Make my oga for see know say I get support. You bring first support for me through me, 300,000. You wan make am 500,000, you come go call my husband. Say the 300,000 we carry through Mama Nora, you know say e no dey enough. Me, you have 200,000 join now. If you notice the same account, make me send you, now my husband still send you because we dey do something, dey go one side. E come pa, e ma we mi re. Talk am say na before my oga dey say, "Egi ye nora e, ege ni gbera ne, e ye ege na." Ege saga we gwalo, e video we ubabana, uwe we. Uwo wa wia na ti no gere no a no gere no ra. Wege a wege boy na wa do ya saga me. That one no be statement say we taladi ye do a saga me. E ni jore uwe na kina. The same thing when I get a similar matter like this, e get e dey ground for Ijore o. Una when we do more where you when you make na we he e no ge ye no ra eri ya je eri ya je. Awa wi meme awa tima. E video we una e mi no keke e mi no gba yeye. I don't give money to time. Why una dey use say the kan Oh, my love. Mwah. Why una dey use say the kan? Na make we say I we say 1 million no one, na 10 million no one, e fa ma. Oh. And latest update, I don apologize for that thing wey I do say I write am for Enogie platform. But this now it's just 6:30 a.m. People don cut latest. They don cut the video to me say they insult me. I come go one live video now say I want to reply. I wan come dey insult am. No. But it's there now. I put my picture and they insult me. Which you know say he use the mouth take talk am. I no borrow money from latest updates. A life in I don't want avoid any. Enogie, you know wetin dey. Say I don't need it at this point of my life. Oh, I love you so much. Umabe Mudia, where I'm in February, I'm in March. Do kind of time where man give me money, you know, do time. Which you know say me live to come and say it. A latest update the time where you can only support your answer down, eh? Then you now come and say, we give a time for no like baby. I tell latest update. That woman, that means you were when so that the latest update not get to saga, eh? You know the best one, nya. Ma when you time when latest update, that man, manare, that way, or manare, or 500,000 me. You just like you are just dragging saga to me. No, yes, because you talk and say, I don't like it. Mama na mama. Mugo dey talk and say, if you come, he go beat you, he go saga us, he go saga you. So you come let us know, say, see the reason why you no come. My husband make that video, they make Mugo dey know say, no be your fear make mama na mama no come o. Eru that way. Now you say they use am dey draw saga between you and Mugo update. Na wow. If I no wan come out on live video, come dey talk, that no mean say I no get plenty things to talk. I have plenty things. But I choose to keep mute. Una go for respect my quietness at this point of time in my life. Abi wetin una go gain if una hear say man, I enemy no well or I enemy. You insulted me. A lot of people call that video to me say again they don't get rubbish well. You insulted me on that video. Go watch am. Oh, I know you mean native well. Ah, man, mama. Ah, you know why una. You take what respect you well. Ah, no, no, no. Man, you say, you insulted me. Go and watch it. Can you just imagine? They want to get balok, you want to respect it, you respect it, family, okay? I will come and call retaliate on that your video where you tell yourself, because the last time I checked, a platform you were going, and you were going by. Ọmọ ya na gbin gbin na normal one o. Na me write wetin I write. You insulted me. If I wan come and come reply you and Yemi, I for come my own live video come reply una, but I don't need it. On a stage in normal service life, there are some certain things you ignore. And I ignore. But you were feeling that because you already large and then I gbẹ mama na mama to talk, una large and when you already know say you want use am take drag saga to me. I will very on my brother. He might not love you well because I don't need it. Oh, and you apologize in my work and where ba. Oh, we video ni you ni analyze a video wa. Ọkpa ina we nwe be ọkpa ina we wi moto. Of which this morning we can when you forward the egg one where a video ni mama na mama o. Oh, and I wa na we ni forgive you set forgive. Oh, we can we o salo boa. One only no do mind insulting me, yeah. But one if we wear black, you insulted me till now. You never apologize. Who? You did not. Who? You did not. Oh, okay, when you send the egg your mama we na video ni na mo mask ya o, ni na drive where on na any video ni mama na mama na when you forgive ya. Is your wife God? If Osaloba no rekete or if and to able to You start see, I say he like trouble. Now make I tell her for WhatsApp o. And what would they quarrel for WhatsApp? Eh? Where this woman provoke me, when I tell her say, Violet, you be bad person, they pretend to be nice. We never ever talk. This woman say, I be bad person, now I give you na 500,000. I say, okay. Okay. We never ever trust her. Now I say, you be bad person, but pretend to be a nice woman. He say me na bad person. Now I give you na 500,000. My husband say, you know, say no dey support his wife if he do something bad. He dey caution his wife well well. But for this very point, mama na mama, you wrong your wife. Do you ever call to apologize? But you kept mute. You never call. You never send a message. Nothing, nothing. Maybe you were thinking, maybe me and my husband will call a fight. That is a video. What that is what that was your plan. And what I expect. That is the plan. Look what I expect. I sent that video to Mommy 3D, of which that woman have been begging me. Mama Nora, I know see wetin Mama na Mama do. He pay you. Find space in your heart to forgive. Na say, Mommy Terry, do you know say when you love person? I get one, I no sabi dey watch video finish. Nice, nice, Mommy Terry, you know say when you love person, that person come rubbish you, e get how e dey be. That person rubbish you. The video wey I send go give Mommy Terry, I see am for platform of bloggers, and I no hear that word before. I no fit hear am before. As they put Ekobete picture, they put my picture. I was thinking maybe it was a new video. Now I come see am say, me use my mouth talk am say they tear my toto. Why me go talk that kind thing? Me say me dey, me we just do ashawo. I say, ah, this woman talk to this extent to like this. This woman talk to this to like, now she come dey clear right before. Say she no rubbish me. I pray, may God touch her heart, make she come reply me. Then I'll begin come dey play all video when she take rubbish me when we get quarrel. My sisters for Nigeria, as that saga go hot reach, they never throw away spit. They no even dey wash. But my sister, see wetin mama na mama talk. Person wey come our house, you even pluck pawpaw leaf. Person wey say I no get brake o, my mouth no get brake. E dey pluck pawpaw leaf wey dey our compound. E say e good, they dey use am dey get belle. Na wetin e tell my sister. E say that they use the pawpaw leaf dey get belle. E wan try to get belle join pikin. Na wetin you tell person wey you just new know. Later you go say na me no get reserve, na me no get brake. You pluck the pawpaw leaf for our compound, you carry comot. My sister come say you like you know, I say the woman no get problem o. Now my sister come voice send you record say, ah, mama na mama, you fit dey vex for my sister, you too do. You too do. You get my sister WhatsApp, you be like elder sister. You dey talk, dey call your sister ashawo. Na so you be. Now my sister stay face am for WhatsApp. Now I come tell my sister say, una never talk for anybody for this media. Before una come voice mama na mama, meaning say wetin you talk. He say, sister, you never play am. Sister, if you play am, you faint. I no really play am. They say because if you hear no hear word, belle no dey bitter. Now I come dey play the video. Now I say, Jesus! This woman even call me Les Bobo. He even call me Les Bobo. A woman I respect so much when me and my husband settle. But please una no watch those video. Mona permit me, make I come dey play there. Mama na mama say make my husband no comot for house. He say he too quick come house. He say e no get pride, e no get shame for you to come house like that. Me no get no near me, me no sleep with me, me no shook his cassava for my face, make us again. Me no get no eat my food. Na so the woman wey I call my elder sister mama take advise my husband. He say make my husband no eat my food. Make I go zo, make I go gbewe. You come forget say no be the way una egbe take dey, una how they take dey talk am o, oyinrin. No be the way una ojuju take dey react. Na so another person yo take dey react different way. You fit use your mouth talk about me, talk something through your husband, you go kill goat. But my husband will not be like that because I'm not her. Even if my husband want do all those things, no fit expect me come do for live video. My own your hand. Mama na mama come dey invite my husband, say make my husband no near me, me no eat my food, me no try and tell me secret again. If my husband get wetin he get for bed, that thing wan kpai my husband, make the thing kpai my husband, make my husband no tell me secret again, me no tell me anything, say I no be good woman to my husband. As this woman come talk reach, she come finish me reach. If una watch video wey I take talk to Lady Precious Meg any year, my sister come dey quarrel with me for Nigeria, say Lady Precious Meg no talk anything o. Person wey finish your life, na be mama na mama. So take come say, make my husband no near me again. Me no eat my food. Me no do anything. Na mouth I take dey talk am now. I never dey play video. Mona dey hear where for dey use the mouth dey talk. Una say, eh, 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 eh. When me send that video, go give Mommy 3D. Mommy 3D no send am give her as gossip. Atiu say, he say the tea, this one strong o. Mommy 3D no send am give her as gossip. Mommy 3D just be like, ah, I don't know how to take beg Mama Nora o. Mama Nora send me one video and they try to beg her. The thing you see pay Mama Nora, the thing vex am o, the thing vex am o. Na wetin Mommy 3D try to do, na be that. You be like you and person go quarrel. If una don settle, You come see some video, you say, ah, so this girl call me thief, ah, I dey vex o. That person come go meet am say, ah, your friend dey vex o. He say you call am thief. He no hear that one before. Try. Na wetin Mommy 3D do be that. No need to misquote her. She did the right thing. I no say send am give am say, say send am give you, no send am give am o, no tell am o. If I tell am all those one, he go send am give am. Now for vex. If I play voice record wey Mommy 3D send for me, she dey beg, say, "Mommy Nora, I no see wetin that woman do. E hot. E hot so much. Abeg, try. Try." Where person wey me come my own, dey advise my husband, say me no eat my food. Me no dey tell me what again. Me no dey sleep with me again. If I sleep for parlor, make my oga sleep for his house. He talk am for public, he no talk am hide. The video, you know, the video dey junction. They no use bracket cover am. Na wetin that woman talk. Come be like say I fit offend am. He no know as he want to tell me. So tey he even say if she come Canada, if me carry my children or I come Canada, he say if I dey come, he say all he gold, all he property go go hide them, make I no go thief them. Area me give say, area even go ma say. Wana, ni eta be gbu wa be be ke ne zuba na sunu. E worse pass for me talk. Yata. This early morning, on my way forward there with no can work ben. What your wife say, I cannot forgive her because of a video ni me analyze. Okay, the question now I want to ask now. Your wife still get am for mind say your una marriage na analyze. When ya go and eva, ye Mama na mama, Violet, you call her analyze. You call that video analyze. When you take call me Les Bobo, na be analyze. When you take call me thief, na be analyze. When you come call me say my brain no correct, I dey act like mad person, na be analyze. When you take tell me say make I go check up, go check my mental health, na be analyze. When you take tell me say I call, Mona permit me, I call dey play my video, or I call dey play, I be no one dey play, I say man dey use man dey talk, but come be like say I dey lie now. I call dey play. When you for tell my husband say me no dey touch me again, me no dey near me again, till I go kill goat, na be analyze. When my husband call us, we for tell my husband say e too quick call us. Me go spend 2 weeks for outside more. Let be analyze. Okay. Me na mo wo ma, o wa ni wa mo 20 billion mo me, I will never accept. Because I'll play am from tomorrow. As far as I dey play all those video, I know they talk. I dey play am. Why? Because I believe where now after una traditional marriage, and that same traditional marriage, I did souvenir for you people. You posted it on your wall. A wall where We never quarrel that time. Me and my husband never quarrel that time. Ima post a wall, man. Because I say I now I post. I know people that come to me on daily basis on WhatsApp. He went for he posted receipt to social media because it's not for social media. I. As far as we any update it anyway, mama na mama, we are supporting no get ya saga we. And you don't move when again we man mama money the saga now. I again now at all, my the draw again. This thing can cause another thing to this woman. You would have just rest. You would have rest. We give you a time, una igbe ya asu any latest update we we. That mama na manare. What point were you trying to make? That one na manare. Wa beg no say manare. That one manare. You were. If do man no no there no. I'm just Yeah, a saga no, a saga no Violet, Violet, a saga lo. Eloge ma wa ta wa eru da when mama oma te mi da yeye. Oma te mi da yeye. We kwe tike video na, don no push when we video na yi. Everything na saga. Iya yegbe ye yegbe. We ga mi cyberspace na na uma ubege when Ijore gbe Monica se, when Monica gbe Ijore se, Ijore yen support na. Yo Ijore yen yen no ge. Ere cyberspace je. Enoge ga temeni, oju we ya nyenye mo emugu update, oya we ya nyenyo e. They dey use each other, take dey pepper each other for this cyberspace. See Eko Better Nigeria wey don kpai theirself. Now they dey use each other dey pepper Enoge now. Now make Enoge still use you, take pepper mugu update. Say, no be because of you, mama na mama no come. And I lie before. No be lie, no be because, I mean, na because of you, you no really collect the thing vex you. If na because of am, you no really come. You for let us know. So na because of am, you know what I mean, saga me o. You for let us know that we go know. So na because of am, you no really come. How person go give person money, you say, "Okay, no let her know." All those things wey talk say na Eru that when God that you are a fool, you are a, you use that pepper am. Then now you come react, put. Say why I no get go use that word. Ah, Violet, Violet. Ozekpa wa gwalewe. Wetin you do, I just dey tell you. No insult anybody for my platform. I don't need it. Because for you to come out yesterday, dey say, "Itie webi yeke ina imi awe ye write up in my platform." When you know by yourself, say, "I not call you," but this one, you tell me, "Why?" Una dey like to dey use lie, dey blog. Imaleke character now. That's why I decided to stay away from all bloggers and be on my own. That is why I decided to be on my own. Ekie, is my Ghana is you. I don't need it. Enoge, you know. This person say if they not tag mama na mama, e go still say it, of which you don fair use and laugh us for WhatsApp. When you do something, now I say, "Mama, mama, you be bad person, but you dey pretend say you dey nice. You are not nice." He say, "Oh, he dey bad." Now you support us with 500 euro, thousand. Now I say, "Man, I feel bad, egbiwe." And you fair use your mouth tell me say after marriage, may I thank everybody, oh, may I thank you, Joanna. So why you call the verse now for the thank for wetin no get talk yesterday? He thank you. He can't use you take pepper mugu update. Now I make you come make this video say why I no get go make that video say you want draw saga. You dey fear saga, say mugu update, one call dey curse you, one call dey saga you, and you want draw another saga. Another saga when you want draw now, it can't be us. Like wetin you talk one day. Uwe secret we ama we ni handota. We be ngo rime. We so na na de saga na so na, for example. Ama we we are dota. Ime ye problem de ni de phone ni tie we. We me ye de nu de phone we tie me. So ni tinu aya saga we e media ya una ho. Uma we sika umari me dai na. Nutani ku umari me dai na. And this is first, this will be a warning to presenters. We get lovers, we get supporters. Wala wo wa digu wai. Ọkọ ma fi pari egbiwe na. Ize ma guest you win. Where ye 300 lo be marry. Where ye 200 le obere no rari. After marriage ni ma pon we ya. Ana pon we after marriage. Uma gwan. Uma mo. If we anyone we mo you na me ye we tie we there you dey thank everybody. I talk am. I say Violet, mama na mama. I say mugu update. Mama, mama not come, but he support. May God bless you. May God bless her. She support. I mean, and support you. Oga we mi. Ogu gwa e do surprise person na ikin ove. E to back around when get money. I know how much people take support her. But for we born, I know how much they take support her. If person want do something, person not support, go go wash his head for Awosoba. Awesu oya punwe wa. Oya punwe wa. I said this thing the other day. Who dey thank people? Why my oga go talk am yesterday now? The thing dey vex you because you dey pump, you dey find we want for cause saga us. Me, I go beg my oga say, if you reply, me no talk, me leave am for me. No one say where I me. Yeah, why you na egun yo? I can still this morning go send a video when I tell analyze una quarrel. Yeah, woman, on no pa, or when I beg him, yeah. If your wife can say, "I can never forgive mama na mama," no, yeah, analyze if you do my water for me. They will not. Enu ya analyze. Point of correction. Violet, you are pushing me not to come and be playing all those videos. And I bet you, I'll call a play all those videos from tomorrow. Uma analyze that ujoja ya kwere kwere. Who finish in there? You were even advising my husband should not sleep with me again. You were even telling my husband should not eat my food again till I kick cow, till I kick goat. And you can't forget say uwe gboda for me. E gbera e na owo do. E gbijue e na owo do. So imamie nugwa yo da fi me na me e yokpa e. Ige mi nugwa gwa o da fi me we gwa. Oti egbo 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 no sa me ya gie nya we gunu ya gwa. Ima ge gbe ma ri ko mo gbe ma gbobo yo we kun. Okpia ma ghe, okpia ma gbobo yo we kugi ma ghe, eri egbe eta. We ga te ba e va be ku unu. We na agbe we yo. Ogo da fi me me egbe we yo. 'Cause o tie, 'cause Papa Nora is a traditional man. Okpia no, okpia ne ghe oke u. No be man wey no dey look before he do something. You are not the one that's supposed to advise him that advice. He know what to do. But you came on public advising my husband, he should not eat my food again. He should not touch me again. He should not sleep with me again. He denied when my husband sees stew with snake, he should not eat, he should not taste it because abomination can kill the enemy. Abomination can kpai Enogie enemy. He should not do anything that relate to me. And why Enogie go even quick house? Is that analyze? Hello? Should I remind you? Should I be play the video to you and let you know and see, hear it with your ear, and people will hear it and know if it is analyzed? They analyze it well or to well. To that essence, you even say if I dey call Canada, you go hide your property, man, no go thief there. Is that analyze? What I say with my mouth that I did operation, you use it to mock me. You use it to mock me that I talk too much. Why go talk for public say they tear my body? And for this life, you do for talk say you find pikin for good 10 years, you no see. You go talk now, you go be normal. If Mama Nora talk, she dey lousy. She too talk. She talk too much. She no get break. You don't know how many things you don talk with your mouth. Say they give people advice. You don talk a lot with your own mouth. Mama na Mama Violet, you did not analyze that video that you finish my life. You humiliate me. You call me name wey enemy dey call me, enemy wey, wetin enemy no even remember to call. You have that joy, you call me. I repeat again, I came Europe 2008. My husband said, "You will come 2005." Now I say, "No, not be only 2005. Now 21 I come." You use that take saga me, call me Igbiagia Jonah. Okonoro wo the way na ate Igbiagia. But imate bogi juo una so with na you mama imate bogi juo. Uke ta we thank God the reason that ima si egbo temi abolo le wa we ni ya flog je me. E onu we agiaro we ji me. Una ege obo wo we nya me. Iya wo we ve nya wo we ha. E ve ya bukia wo wa. E ve ya bukia wo wa. Omo ma we no ko ge no de. E jo no de re. Yo, this video now, you angry that my husband insult you. Uwe we ni megita wo gi me. You baff me. Ukwu me, I dey my house already. We no when you join la one, you join sungu. I dey my house already. Maybe your mama dey inside bush. Tell your mommy for inside bush enter house. I dey my house already. Joy Arobi, I'm not blocking me. Did I come out on social media to say it? No. You think I'm a fool for not coming out? No, I'm not. I dey my house already. Sometimes you let peace reign. Not because I am stupid. Not because I don't know what to do. There comes in somebody's life, there are some certain things wey me na man need dey. A lot of people were waiting for me, I no get to do saga. You know, we man need dey. Enogie. Oh, say you dey feel. You say, "I wish Baba, my mama call your marriage." You for not talk. Ask my husband, if my husband go tell you truth. Now he dey press me ever since. Me and social media president, now they dey press me. I say, "This woman, mu come by ourselves for media." I don't gbele gbima wa. I say, when my God dey beg and say me come marriage now. I say, "Only we are in here, Iya kpala ya kere we ni ke ga. Ọmọ atụ ase fụ aga ọkụ ni wa settle marriage wu ye ye de. Wa yi ye ba. Wa yi ye ba. I no get husband. Na your mama husband. Na your mama you dey do vaga. Maybe na my husband na you rape you, na you disvirgin your mama. Na your mama, I forget. Your mama husband dey here. Your mama husband. Egwe. Doris. No be my husband, na your mama o. Come give your mama. Don't move give you. No so. I say, we dey feel now say, oh, mama na mama. When even, okay, Eddie Murphy ya press over where we nedo saga me. We last 2 weeks in the man. Just because of ordinary message wey I write. And then na for woman work and well. You know the where I dey wey no get me o. Where? When message ni gbe, you know, see where people for dey, you know, see where people for dey cause trouble. He say message wey he write me, word finish for my mouth. Na word dey bring talk o. Na word, Peridi, abi Peridi. Na word dey bring talk. You say message wey you write me, word finish for my mouth. Mama na mama use am talk am for video. Say he get belle. He get belle. He don talk am no be one, no be twice. Me come talk am for my own video. Say na because of that one make Violet no come. Wetin God take give am. E pass, wetin make me no come stress himself. Na this woman no write me direct o. Say you wan cause trouble for me and my husband, me for see analyze, take see bully me again, call me igbeage, anything again. You no write me, call me say, "Mama Nora, wetin you talk?" You wan come call me say, you come call my husband say me come talk am for my platform say he get belle. Say since he take talk that thing, people dey call am say, "Ah, Violet get belle, Violet get belle." People wey no even know dey call am. Now I tell my oga say, "Honey, this woman don first talk am before. This woman don first talk am before." This woman wan talk one thing. When I take know say e dey cause trouble well well. E say when she talk am for e platform, e no go viral. Say na my side make am go viral. Hello. Can you just imagine that, guys? E say when she talk am, e no go viral. When she talk am for her platform, say she get belle. E say e no go viral. E say na my platform make am go viral. E say, and when you talk, I use am make Karika shock. E no mean am. When bloggers cut the whole video, come give me, when I show my oga, say, "Honey, play this video." My oga never even play am reach 5 minutes. He say, "Jesus." So this woman talk all these things. This woman talk all these things. You don use your mouth talk am, meaning say you get belle, belle no, that one. And I see even the girl wey he and she dey do saga. I come ask mama, na mama say, "Violet say, how this woman take know say you get belle when she dey use am dey saga you?" Violet say, "I no know. Na wish na, you know say some people na wish." I say, "Ah." Because e too early for she go to your take know say you get belle, dey use am take dey saga you. Let me come dey know now say na she even tell the girl by herself when he and the girl dey play, he and the woman dey play, na woman, sorry, my lady, no be girl. When he and the woman dey play, na she talk am say she get belle, but she deny to me say he no know how the woman take know. He come go tell my oga, we only do marriage, you never even reach 1 week. Okay, assuming say me no show my oga that video, now my oga come dey fight me for his house. You come dey fight me. And you don talk, use it, your mouth talk this thing several times. Say people dey laugh you with one eye, God give you three eye. Meaning say na twins you wan born. Belle no say, their saga no say me no go antenatal. If you wan use something take do caricature, for example, you say I get belle, e good o. If I get belle, na good thing. If I get belle, na good thing. I claim am o, I claim am o. At least the person wey dey saga you, because they assume say abi this woman e no really get, abi e no really get, abi e dey joke. But you came out, you say with your mouth say yes, you are really pregnant. God have bless you. God want you bless you, not just with one eye. God bless you with two eye. I get all the old video wey bloggers send come for me. I can play it anytime, any day. When this woman come dey embarrass me, dey blame me say me use my mouth talk say me come talk am for public say e get belle. Say for that reason the thing go viral. The thing no go viral for her own. Are you okay? I'll call live video now say, "Hello, I'm expecting a baby boy. Wish me well." I go get 20,000 view. Blogger wey carry, I go come say, "Wow, finally, Enogie woman is expecting a baby boy after four girls." Then I come go meet that blogger say, "I posted it, did not go viral on my phone, on my platform. Why do you post it?" People wey no send for my platform, they come go send for that blogger platform. I come go dey follow that person. They come dey say, "Why you go talk am? Why you go post am? Why you go even mention am?" That thing make sense, my people. When I talk truth, that thing make sense. When you don't, if you no use your mouth take first talk am before, my mouth come say, "Woo." E talk am, e no get reserve, e no break. Now I go apologize to you. Say, Mama, ah, no vex o, but you don fit talk am, and I stand, I sit down, I watch that video. For my mind, I come say, ah, no be this woman wey say mo no talk am say e get belle, wa na gbe, no, na go no when I tell her. You wa na gbe na ge. God no your give am one, I give am two. God no your give am one, I give am two. Oko no wa na gbe na we na say, well, thank God, did not make me come use am happy. Say God don bless am. Even we never dey saga like this, e never fall everywhere like this. My children wan do birthday, anything. This man go still bring gift for them. He go say, Mama Nora, they use am dey pray for me o. I too like twins o. I too like twins o. God me do your own, make e do am for me. If I lie against you, Mama na Mama Violet, enter live video, say I want no. Then now you come dey fight me, dey vex say I come talk for my platform say I get belle. My oga come dey vex for me. My oga come dey vex for me. E no make sense now. Already now, already, even though people call you sef, as I say you don fit talk am, you go your keep mute. You know say when you do marriage, and I mean offend you, when my late side marriage, when I report in mother female, who not don be my very honor. Who not don be my very, even at that matter, my oga no go even know. Me, you go your settle for WhatsApp, woman to woman to woman. Say, Mama na Mama, sorry, but una ya report him mother for me. No need make a na get e wrong way. Always odu alele me come. Ebe mu we na yebe we na yebe yo bo we we na we. Emi ni gwa lo le gbe me nu. Mi na ewe. Bo yo wo kan we bere ye mighty saga no na mu mata na ge joyous. Ona mu ge joyous. Joyous na saga no kan na ko do ni aso e. Ni ne mi wu ne Almighty se no ya keke. When you are angry, I'm using this message to pass to a lot of people. Una e wa won wa won wa ka gbe ne, uma forgive one ni. Oyero we ko won ni na gbe mi la do janu e mu. Omo ni na mu anything we we ye mi na nu. Don't accept it. As far you still get that person for mine. As far as you see the vex for that person, no carry. Emma, how can your wife see they say, see wetin man and man talk when me and my husband quarrel, I cannot forgive her. She no be God now. Eh, God. No be only me wan analyze una quarrel video, go TikTok. Even Rita analyze it even worse than me. I be not see how Lady Monica dey play am yesterday. Rita Mate wa shawo. Greedy. Na so your wife dey laugh. In my own, you dey say, I no fit forgive my man and mama. The way Okay, I'll play some more yours now. I'll play some more yours now. My own, your wife come put for I'll play some more yours now. No worry, I'll play some more yours now. He no go fit forgive me. Eh? Why? Emma, eh? Èmi náà ni wàá olùwà wúwe ẹ̀ na Emma. Emma. But Osalobua no jagbon no je irin oki maya fefefe. Agbon ya ga lori ene unwi maya fefe ri agosa. That is it. Hello? I dey When you last speaker, Bini me ye, they listen to me. When nothing not you well. Because you might tell me any EM we go to. And I might be tired because of the way maybe I wear. I do ya gbon. Now, as far we no get where a latest update is China where you have no saga. You know I don't even need that saga at this time. You don't need that saga this time. You are doing video. You are calling saga like that now. You are calling me like that. Ọsẹ de ejo ma baba na baba na we ye ye mo. Imari unu wa uha me gwi. As far as we are ready, as far as we have mati we or ma send the egbe we mo we. Anybody not send the or no do tama we. That is a lie. We can't believe all those things. Ije o. You know you we are like Adam yo, mama na mama. Ima o ni hey, ima o ni ma we we gwi wagbona because you don't get anywhere. You not be person we like to. You want to if not yet ye. We ya offend me. Itore. Ọma uma ọma we won ma tu we ọma we ma tie enogie. We ma tie enogie. God forbid. Nature but no that. Oh, you up my boss. Not only you dey crazy, dey mad na because o. Ọma. Kini me ye ya mu ọma. Igwa deceive gbere. Me dey tell you down your rent of your name. If you no see it now, if you no see it now, go and your is that where it was, man. I don't know how play a video. May I play one short? May I play one of it? Okay, we did 20 minutes. 20 minutes now at the end of the video. May I play one of the video when you say you humiliate me? May I play one? And you need the hero name. No, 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 no. Oh, no, only la, only la, only la, only la, only la. Awa o sis, you know ta o ma say na ya vex. May I play am, me our fans, make dem listen. Maybe the thing don reach to vex, put na make I dey vex. May I play am some more? Love nonsense. They say, you remind your sister, not your sister. No, this matter, wait for no. This matter be divided into two. Yes, the beating part is a no-no. But the talking part and talking what you don't even need to talk. To the extent you can't even talk to the stitch your knuckles two times. You born, your knuckles loose. They come Except for that extent, I can't even say they stitch my knuckles two times. I born, my knuckles loose. And you don't talk this wetin pass this thing. Your knuckles don flaba. You can't tell people how you take stitch your. The same time is my knuckles don flaba. I come dey talk how they take stitch am, and internal bleeding. I say I do o, internal bleeding. You see am, na see trouble. Wetin we dey quarrel for, wetin people dey talk, wetin people dey talk, dey analyze, e different. Wetin you come dey talk, e different. May I play am? Maybe e dey feel say no offend. Kpekus, the first stitch am, e loose, the come stitch your toto again. Is that what you come on social media to come and tell people? Now people go dey imagine how that toto go come be now. You don't have sense, my darling. You don't have sense. Only na time, only na time. Okay. All in the name of you want to bring the man wey you born for down. You started saying rubbish, vomiting garbage out of your mouth. Then I go born where we can't see. Who want to born? Yeah, I think to born. Yeah, I think to born because birds of the same feather flock together. Flop together. You don't know what to say. You are not reserved. As a woman, a woman needs to be reserved. Because tomorrow people might settle. Whether you settle one way, down, whether you are who by far. Na oga say make I remove am because the thing is so irritating, it's so disgusting. When me go talk say, when woman go just dey talk her experience now, as for labor room, everything, I no even talk, go make side o, my people. Na my, wey dey for do me operation, now I say I get internal bleeding. I show you. Everybody come dey say, "Wow, Mama Nora, you are so lucky, you are so lucky." That thing dey kpai people. Mama Nora, you are so lucky. Now I come say they need to come lose. Really, I dey wan reoperate me again. Na there they go lose. They come lose there again. Say, meaning say my kpekus don flaba. Meaning say when I talk that word that time, the thing be like, "Hey, this Mama Nora na your ozuo. Na your fool." And you fit come out say you find pikin for good 10 years, you no see. You fit talk when you dey find pikin, you no see. Na me wey come talk my experience of labour. My experience of labour, you come carry am go kpekus say my kpekus don flaba. If me even talk all those things, na wetin bring quarrel for me and my husband? Na wetin we dey quarrel for? When you come dey add all those things, join me and my husband quarrel, they come dey bully me, dey saga me. 'Cause the hairstyle you even call me gbiagia. Say person wey come Europe, 2001, meaning say I dey 12 years. E no even say I dey 12 years when I enter Europe o. E say I dey 12 years when my enemy come do igbiagia. E come add igbiagia join am. Must you add igbiagia join am? Person wey you call your own. So tey you come even say if I come Canada, you go hide your property. Make I no come thief your property. Person wey you call your own. Even that person forgive, I no be God I should talk. You go forget. You go forget. Assuming say I get wetin I tell am secret, shebi this woman for go expose me to the world. I no get wetin I tell you now. Wetin you dey hear? Wetin you dey hear? Wetin you dey hear? Then my husband dey go beg me now, say make I no come provoke more, make my brain no come dey pump more, because the word there is so disgusting. No be analyze. No be analyze. Wetin make me take Lady Rita own, when people come dey message, dey message me. Lady Rita dey with man. Is a married woman, full married woman. E go house, put canopy for outside. But you, you no dey with first husband. I no see the reason why you go humiliate me like that. Say I no get character, say I no get reserve. Only a married woman wey dey with man, e fit vex say, "Ah, I still get husband for house. I no try this kind thing. Mama Nora, you too do." I say, "Okay, now that anger say e dey with man for house, not a single mother Baby mama, single mother, dey quarrel with person wey dey with man. Two stranger living together. My husband is a stranger, I'm a stranger. They take care of me for another family. They take care of for another family. E no easy. We no date before I get belle. I know my oga for February. I get belle for August. February, March, April, May, June, June. 6 months we take date, now I take get belle. For August. The understanding not too dey, e not too clear. No be man wey I say we date reach 1 year, we date reach 2 years. Even that 6 months, I dey go Italy, dey come back. I still go renew my document, I still come back. Before I come get belle for August, I come stay finally. Matter wey dey ground, you no use am quarrel with me. You come go dey talk, I take on Europe, I take born, say I too born, the born too much, the thing affect my mental health. How person go your born like this? I no get time for myself, I no get time for my brain. So the thing dey affect me. May I go do test? I dey do like who dey kolometer. That one reach to take tell person, say person wey you love. To take tell person who you like, who dey respect you. Now you say my oga tell you say you beg am, and you come live video. And where do Osenena? My oga no insult you, you dey vex. Say my oga insult you. You come out for live video. Say you no dey fear anybody, oh. You no dey fear anybody. The same thing you did with Mugu update, when you give those children money, you say may e not talk come out. You come write am for our platform, then you call the verse. Violet, this is not nice. You are bigger than this. If I offend you in any way, no wait. When make me a person quarrel, then me come out down. Tell me. Tell me, e na offend you. Who come away? Ni meta gbera experience me for labor room. Say I do internal bleeding. And your experience when you don talk for this live video for TikTok. Now TikTok me for know you. Ope vai high nation. Your own experience, you talk how you take fine pikin, how you take fine, fine, fine. When we come talk my own experience for internal bleeding, they tear me. Now you come say how that kpekus go be. Kpekus we don flabata. When me go come use my mouth talk and say they tear my kpekus. Person wey even use normal take born, they tear kpekus. If your body too tight, they'll tear am. That no mean say the kpekus go come flabata, but you come use am laugh me say my kpekus don flabata. Kpekus wey they tear, how that place go come be. Now that one na e cause saga where the argument when me and my oga get, when you call out that one say I use my mouth talk and one day say they tear my kpekus. I no be kpekus I talk. My oga say I come Europe 2.5. I say no, no be 2.5, na 2.1. You say na 2.12 I take come Europe, say I dey 12 years. How mama go carry me come for 12 years, come do ashawo? You come even carry insult go give my mama for her house. Anyway, woman say this video, you use idea to humiliate my husband, of which I will not take it from you. Eruduwa gbanya ko WhatsApp. No da humiliate, no be only you dey craze, you dey mad, na be insult o. No be only that, and wetin you dey vex dey put say e no tell you, e no let you know. You wan give people echo better, make dem for analyze. And the same you say na because of say you go our house, na im make echo better dey beat you. Now you say make dem free you. You fit go anywhere you wan go. Nobody is holding you, Violet. Nobody is holding you. Go anywhere you wan go. As you say you no regret the write up, you for no delete am. As you say you no regret that write up, why they delete it? You use that idea, coldness, take embarrass my husband. If he no know me, I know. And no try am again, Idamwe. No try am again, Idamwe. No do am again. Where I no give? Emmanuel, una do te sadiaye. Na do tie hoto sadiaye. Emmanuel, eh? Emmanuel, eh? Emma, iwe. Later you say you no insult am. Oni ebo. Me ma mi video na that film ya insult you when na now you say he insult you. I no see am. If he dey, make blogger tag me put for that video, make I go watch am. Make me re-come do this video again. Make I say, I don't say my husband insult you. Oh, sorry. But my husband never did. If person dey wey go even fast forward insult you, na me. No be Enoge, 'cause Enoge no dey vex for you. Na me wey dey vex small small for inside my heart. Na me wey dey vex small small for inside my heart. No be my husband. If you don't wear una now, you dey vex, but you come humiliate my husband. I don't try it again. I will not take it. Eyi so ya zo da egbe. Ogere no gbe le iwo. Gbe wo me okpunu oje. Gbe wo mo okpunu oje. If I humiliate my husband, say, "Hey, your wife, let me come do one." Not you. Don't try it. No, I will not take it. Oh, Ikwe. Ikwe. Adam, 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 Onia, we do explain my many way you forgive any. Now we are where you go. But Umateta apology for all the insult you bring your tomorrow. Umateta, Violet, do you hear yourself? You say my husband no tender apology for the insult wey he take insult you till tomorrow. Violet, when you offend me, when you lie against me, say na me come blow heart, say you get belle, and you don first talk am. When my husband say you wrong me, do you apologize to me? Do you apologize to me? Now, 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 you dey commend my husband say he no apologize to you for the which insult? Okay. Mudiania. Only you dey form my hand o, gelu ya yi e. Ah. My brother, forget you want more, more, more. Enoge, you know say I no need, you know say I no need this, I no need this saga right now. You know. So not just say I dey more anybody, I no dey more anybody. The saga, time and time and when. But you know I don't need it right now. Apologize. Eh. Some days ago, Oladina do apologize to me and Eh. you on Facebook. Eh. So you need to against the only latest update. Are we here? Are we here? And I do apologize. The reason why he apologize, as he write that thing, you know, as he come see say, e be like say people wan dey against am. Na make he come apologize. And he apologize for that thing. He come see dey talk say he no regret am for that write up wey he write. He no regret that write up wey he write. Why he apologize? Na make my vex come come again. Why she apologize? Why she delete am? He talk am for this video. He say wetin he write, that thing wey he say he no regret am. Why she delete am? Why she beg? Oya mi e for gbe, they do see finish. Ana wi le ma. Dey February we ya we utana we ate no tana wasa da. Ni la jana iga re live do oru e va me ru e hania. You hear wetin he talk? My people, una hear? He say wetin my husband talk so. No, say he dey talk am to the Mugu update. He say if na when No, I went there February, meaning next year. Then next year we are time. Oh, I don't understand this woman. Oh. Maybe you don't understand. He say if na February, my husband take talk am now, which if next year, if Mugu update on two live video, he go on three. Meaning say my oga not supposed to talk am now. He go for talk am next year. Say Mugu update na because of you, not because of you. Now what? Ah, this is insult. Now you know. Yeah, but I don't need it. Maybe ni Adam yo. Oya we ama ma so ma ba gbon. Omo ma no te bo no My ya we. Condition. They will make me give you your life. That is just the simple truth. Damn you, man. We no be wrong now. You owe nobody any explanation on how you use your money. We really go need it. They appreciate you. They don't appreciate you. Ma do ta we ti ya mo e gbo to. Okay, okay, me ale no water. Ege we ya ne me man na man, you no wan come my marriage now because of little update say if you come. Wetin I tell you, I say no, not be Okay. Right? Why you not angry? Okay. Ege now you go now we. We have a tell you go need no na la. O man dey show me. Una wa ri ekpon me na. Una body ekpon me. La ya suru you go now. Did I tell you or not? Adam yo. Apart from, okay, let me tell you something. Apart from latest update, you know I have family. Me ya me ata but we go na. Oh my God. Because man no go forget that we want talk. Oh, hian. Okay, apart from latest update, we are take butter very with the 500,000 one. I have my father, I have 26 children, stepchildren. Wey be say a boy tomorrow na here you don't know do ane yo pore ne yo pore. No we are tell we tana we I mean you know people don't tell my WhatsApp come beg me for money. Eyo, eyo. Well, that is my husband talk am if he know how many people. When you dey use money dey baff Joy, when you dey talk am for public, this Joy Lemon wife, when Lemon dey claim say him wife. When you dey use your mouth dey sing am for this life to say na 1 million you give Joy, you no get family. Violet. When you dey talk am for live video say na 1 million you give Joy. When you buy cloth go give Joy, nobody wey you no know. You talk am say you buy cloth go give Joy. You no get family. Violet, you no use your mouth tell me say after party I fit come thank you. If you no get dey thank his side, me go dey thank my side. Me I use biro dey mark people wey dey airport. Me I dey use biro dey write am down. Why are you not angry? When you dey say you give person 1 million, you give person 2 million, you give am 300,000, your family no dey see all those ones. Your family, meaning say you are really afraid of Mugu update. Yeah, na because of you, you no really come. If they say we really put am. A lot dey use Mugu update take pepper. Use you take pepper Mugu update say Mugu update no be because of you. But come, e no come, e still support. And you are angry say no get draw saga for you o, for two of una. And na the same you Mugu update take saga us some days back. When you go write that thing, when you write, Mugu update use you, use you take beat us, use you take saga us. E come still dey use your saga, dey saga you now. You say na Enoge na e draw saga for you and Mugu update. When you go give Vera children money, when Mugu update, when you tell Mugu update say me no let anybody know, you come write am for Enoge platform say you give the children 50K. Mugu update come see am, you come say, ah, Violet. You beg me for phone say me I no let anybody know. You go dey write am for Enoge platform. Now you and that boy saga take starting now, we no gree finish again. Now you go put am for my husband head say na he cause am. Mugu update dey saga you, and na wetin you use your hand, your mouth take write for my husband platform say na you go give those children money. You come still lie against my husband for that video. May I remind you? You say my husband dey insult people, me help that children. Enoge na wa tie bo ne wa no help eh. No, wa no ga help yan. O ja we gbe na ni yo we Enoge. La o e tie bo ni ma o. Ive help the boy o e tie bo ni ma. And Enoge never did that. Enoge never insult anybody, any helper when they help those boys. But even we have a Mugu update nikin. Enoge ma la je to buy your oge. No do apologize da ye. Enoge na ya gwegbe. Ọdafọn na ya gwegbe. Ugwe mo oge ba Enoge. Ige Enoge ga tie bo ne supporters. Oya we temeni. And my husband never say so. Say anybody no really, really go give the kind name, me he cause them. He never talk, but na wetin you talk for Mugu update platform be that. You never come out to say you lie against Enoge head. Me, you come apologize. Why are you looking for this apology now? Why are you looking for this apology? Wetin you write na make you apologize, and you say you no regret am. Is that an apology? Una see when my anger, is that an apology? Na apology be that? Oh, ika we no so na ni wa. Apart from when the update just dey saga me since. Enoge Media. Ona, let me tell you something. Agba mo ebo gboma, mo na gboma, ona ka gbe. Ona, no ya na me ni ma like eh. Omo ba ki ka so eh. Okay. Mama na mama, Emmanuel we. You are my blood sister, you are my sister. Emmanuel we ma pe, Emmanuel we ma ku. But Emmanuel wa o hame gwi. That is why I'm here. As far as you have come out the first time to say, ah, Jennifer Collins, she say, make una rest for the money una give this Enoge now. Who no rest for the money? You hear say I come and come talk about money. Now my bed I go dey cut Enoge video to me say you go dey talk say I give her money. Why you come comment this kind thing for here? Abeg, I too like you no come comment something like this. Adam, no, listen. As far you have apologized to my wife, I don't have any problem with you. You see family, see am. E no get me, I screenshot say, e no wan send it give me, babana, babana, no, who send it give one? Oh, na your wife with your wife phone number. You got that very, oh. With your wife and your wife phone number. Or send the egg your man. Or when I this one, una say make I forgive. Uh-uh. I say na today, today, with the time and everything your wife just send down. Omo Edo wa ye na dey gbe ya blog, eh. Or you dey gbe blog, eh. Your wife come from there, share am to who share am. I don't have mention the poor woman name. Adamio, Adamio. Ah, oh. Emma. Adamio, ni atu weta ba we man in the saga. But why your wife go still dey talk say, "I no forgive, I no forgive"? Now let me one, now analyze una marriage. Do you know if it is real? We must send the egg where? Why you dey do like this? You no dey understand me, no deal. A very close friend of one of the Germany with two wives, I will can send the egg again now. You see una for the lie. You see una dey use matter dey tie person. Eh? They are very close friend. No be lie lie matter. Mo me tell you the night send am go give. Night send am give you. You use am tell you say, "Mama na mama, mama no ra abeg." That video, it really hot. The word you took that video, it too much. Because the way you take bully me, you know, say so maybe the way I take talk to my husband, and now you dey quarrel me for, and mama na wetin you talk, e no good. But instead, wetin people take dey saga me, wetin people no even remember, now you take saga me. You saga me, man, analyze the matter. You saga me. Mami 3D, na I send video give. Na I send that give you. No come dey do like say na una person, una person. Come be like say na lie lie thing. No be lie lie. And I send am go give Mami 3D. I no use am tell am say, no tell anybody o, no ask am o. If I tell her that word, say she come ask you, she come tell you, now I go vex. I no tell her say me no tell anybody. If I may play Mami 3D video now, make you see the way the woman, he say she herself, she watch the video. Abeg, Mami Nora, abeg. E don do. I know say you too love this woman. You can't talk all this thing follow your body. It must pay you, I understand. Let make I dey remind una say, just Osagie and Lolo matter. My oga talk put. Shebi if Osagie and Lolo come my marriage, the time because he come my marriage, now make my oga not talk put. You see, and now we not come say go for that saga there. They not come marriage, now he saga there. He talk put, he analyze am. He no analyze am. You tell person matter, you must see what talk. Mami 3D talk as a sister. He talk as a sister. He advise as a sister. As he go fit take see advice. Mami Nora, you don do. I go talk to una. Na wetin he talk. He talk to you. No use am. No be lie lie word. You okay? No be wetin dem go say. No let anybody know. No let her know. If not, I for say, ah, I be tell this woman. No use me come share. Say my call dey say Mami 3D na lie. No be lie lie person. No be lie lie thing he do. Say na person. Why can't you all talk say Mami 3D say na for you? Mami 3D say na for you. Which one na person? Na person. Now all those one be lie lie. Okay, you can, where is it proof here? Yes. Yes. With your wife right up. Now this one they say make I for forgive. Never. This woman finish me oh for this video. Make I forward that to you. Damn you. Damn you, yeah. Why is this no one is at the end with no bomb and not any problem? Yes. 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 Tell me, tell me. I no talk am for live video now. I no talk am for live video. No, I no wan draw saga to the woman. I no get my continue my program. Thank you. But a video una je black, una je black. Uro yere. Wetin mo udoro yere for inigbe platform yere. Oni wetin ebo le video ni. Ma, sorry, not your bono. Uga me do na we uga gbona ma gbona. As far as you have come out to say sorry to me, I don't have issue. You dey crazy, man. As far as you have apologized to her, sorry. But you know, ọmọ náà jọ já ní jẹ. Anybody now send the egg. Ọmọ tí bọ̀ lẹ́nà, you talk to Nana. Ọmọ ní òkè kwale rẹ̀. That is the truth. So, as long as we are still one like the Awowa, we have to do wetin me. I know where they go. Wahala. Yeah, we dey talk it too, rain. So, any video now to yata, when they no get say na so after I do that, I come call her for back, come dey apologize. Egbe very oma sunu. No, I did not do that. I did. You see, I say be bad person, man, mama. E no get say you apologize so na just to make the quarrel easy. Make everybody know say everything don dey okay. You just talk and say you apologize so now. You wan come let the world know now say you don call, no get apologize so now o. Oh, we don now. You wan make one down here. Violence, no see you be bad person. E no dey say, "Mama, mama don call, we don apologize, I don forgive, everything don dey okay, we don, mama, mama na my own." You suffer, you take sweet word people ear. You say sweet word people ear. Apologize to us for public now. And you say apologize, you go want make the proof for public, collect the word, no say, "Me no get say apologize to her. I no apologize to her o." Now you come talk am for public. Make dem for know say you no really call, and you write am. And you write am, make me for analyze am say, he say no apologize to Enogie o. You don, and you say you no need saga. You don big pass this one now. See why I did a public apology. I mentioned Precious Meg name because they insulted her in the comment section. My Precious Meg, my Meg Bezo. I don't know her for, I think since 2009, now I still know her. She never offend me one day, and I believe say me never see offend her. That's why I brought out that post. Not because say the post I no stand by it, I still stand by my word. She not do anybody, she not do anybody explanation. Okay. Only na bolo for our. A video le no get na ye black, no na attack ni. On insult in a video ni kaka bo, no be small insult, ogbe bo nya in a video ni. Even na ye go your way, even plus that insult, na ye apology video. In a way, yes. I did apology video to the wife because the wife keep saying. More no dey insult me till the again. More no insult her again. Abeg, Mommy 3D no do bad thing. If una understand this matter, Mommy 3D no do bad thing. You people no insult her. I never told Mommy 3D say no let her know, no tell anybody. Keep her to yourself o. If una understand, if una dey go know where this matter dey go. Mommy 3D did the best thing, did the right thing. If you actually do something bad, na public here I go for talk am. Highest thing she can do, no dey feed each other. She go block me, but Mommy 3D never did something bad. I got drive with motor. Okay, you say you see Anna or they go wanari okay. After when my husband don call you, bring your mind down, apologize to you, say you don do, you don do, it's okay, it's okay. You still continue the video, dey say my husband, the video wey you do, he insult you, he insult you, and you dey say make person rest. You no just analyze the video down. You humiliate me, you saga and bully me, call me all sort of name, call me Igbeagia, everything, laugh me. To that extent, I would say if you go Canada, you go thief, you go hide all your thief, man, no go thief them. That kind thing, I go say, "Mama, my mama, my mama, oh, God go really bless us now, go Canada." And my mama, you there, you see, you there, so you go flashback. Say, you go hide everything, hide everything, hide everything. You go hide everything because of me. Now people go say, "Oh yeah, e no mean anything." Now, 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 you dey vex now. You see the vex. You no need problems. But wait, see video you make for public. You no need public. Wetin you do for public? That's why I apologize to her again for public. Okay, for public, because I want better than equality. As far as she say I analyze her matter, I no analyze am well. You no analyze my matter, you bully and saga me. Nobody too small. You no analyze my matter, no be you wey me know. You no be you wey be my own. Wey go beat me for inside house. Instead you beat me for public. I can never forgive this woman. You beat me for public. Because another blogger na egbe mue. Ina we Salopua. Salopua no wa rekete ni ma wa ni ma wa. If you don't know where we back you yourself go and watch that video. Forgive. Why person go keep saying, "I can't forgive, I can't forgive, I can't forgive"? Ẹ ti máa ra ẹ̀pà, ẹ ti máa gbé gbọ̀ngàn wá, ẹ ti máa gbé ní gbé. After Asha, one You can't forgive, you can't forgive. I gave you a gift. But instead you call me, you call me ashawo. Emma, say my kpekus flabat, you analyze. Even the same latest update, ni the time where we latest update, my way, so I forgive. Although well, those who are roving, give me very any. Upon yet you have why not explain my way. Any yag me any. But to hear large after the apology, not even to saga me. From there to who send me a video again this morning where latest update or raise a saga or yeah me with video now we no give what draw saga ni me. Because as far as that man can't tie anywhere, he has saga me and you by yourself no say. Hey, then you know like that. Why do you support? I don't need it. You know like that say say go saga na mugo dey give you belle. Na he give you belle when you call the fear. When you finish your mouth, first talk something. Na today that boy start to dey saga you. Na today that boy start to dey saga you. When you come say na because of Edogie, he start time get to dey saga you. Walaye matter ya gba lo wa e, walaye we gba lo wa e. Walaye we gba lo wa e. When you come go and get for private, when you go live for Edogie here, say Edogie dey insult everybody wey dey, Edogie come out. Edogie come out, come make video for you like this. But that boy use your video take saga Enogie say Enogie dey bully everybody wey dey help those boys that time. And you lie Enogie head, you lie for Enogie head. Umu oge bai, but Enogie malade, let everything go. But look, oyi so we no umaiti take care, and wow no ma take care. I don't need it. Yes, saga dey sweet for people wey go listen because egbo washi. Mema de ko dukunre. Ijo behavior, which is an aged woman of 69 years. You think where at my picture dey fly you to her, but she no dey see am. She's not happy with me. No be this time at all. No be this time. My sister, she's RON, registered nurse in America for there. As friends dey escort her to her, you think she'll be happy to me? My elder brother, he's 50 years. You think he will be happy that my picture is all over the place? Or my person with my father now, my father 20 something children. You think they will be happy? You hide yourself. All my papa children of them good time. They'll call the year and say, "Why I get 500 naira munere?" You know, I get 500 in munere. You think they will be happy with me? Joy Satanic, man, you what here? We dey measure how much you don too talk, you don too take bless that girl. Your family no dey see am. When they come see Enogie o. They say because they no dey happy with me, they come fight me. But I beg, Enogie, but so what? Total live video. When I will live video for the gbe ya re. Because when you are going no there, ede mama na mama tie we bi yeke do apologize in my way. It's a very wrong statement. Very wrong. La wo wo. Because latest update gita na we e gbe ni gbe fun na ya ti we na ya apologize bi yeke. Ah, why na me wa ya mo akpa akpo ma gboto na. Iye. Eh? Ona ya mo akpo ma gboto na hina. When you know say vividly, I did not call you for back to apologize. Èmi ní gbẹ̀yìn platform mi rẹ̀. Wà láwò wo wá sí wọn bọ́ àìrẹ̀kún. Wá sí wọn bọ́ àìrẹ̀kún. Maybe not wake bread or take and answer with the social media now. Wá sí wọn bọ́ àìrẹ̀kún yẹ kó tọ́wọ́ rẹ̀ náà. Wá sí wọn bọ́ àìrẹ̀kún. Please, I don't need it. Ìlànà rẹ̀ kárò rẹ̀ náà kì í ní má kárò rí ẹ o. Everybody. I believe everybody's supposed to take it and leave me alone. Imagine saga me wa gba lo dun me wa gba lo social media na fia na mu gwa, but I can't sunu. No wish him wu o mu we wu. No wish him mi a no mu se zo. No where I get now mo me no egwa gwa money dey saga na skeva si me yo si me re o ma ni o wa me o hin mi a me. Iyo kan akin no wani. No way because he fool gbe, not to gbe me you fool me. O wani oga we me, oga wan me, o kin emi ame, oga ye, iba ni ma mi ana like. But when you can no na like gbese. O no ya ku ese, o en ga u ge ese. Because once person say no ni saga e dey on you, mona dey let them dey be. Because no Oh, you say you are scared of latest update and you come make this video. I mean, me and Ero Egbe, I might not go through one thing or the other. Mona dey leave people for wetin they no want. When you man dey saga, then what they be a say saga gume, a say saga gume. On one platform or go over the platform okay. Because where again now, man need there. Nobody wey dey fear saga. You tell me, I tell you, no. But not now. A man need there right now. Please, only daughter. Yes, you no get apologizing there. Where you ya gume gwa na you black, and I take the apology. You salopwa. Or say now we avoid sunu na saga wari or magi fo. Adegbe do asi egun mi, ogo mi ave phone, adegbe si egun mi again. Ima ni de, yo sado ba ya emi wa wa se mo bo eve kun. By praising you, you wan draw saga to you. Mona leave me. Ba me do saga you before. Ba me de no de ga admission. Mona leave me. They will not the way video now. Iyera me no re mi ya. They no know if you dey admission yesterday. You come make this kind video. You know your leg go say, me I your rest. Me dey talk there. Omo no gwan na ki mi wa Mona leave me. Mona. Because on egi ma ve o, egi ma. Anywhere I go where I want day my day, Mona leave make I day my day. I beg. The man needs. He apologizing, he apologizing. No really area, no really no ewe. That is it. Mo pa osa lo bua. Please, nobody should drag unnecessary saga to me. I man need there. Please. Na bye bye. Hey, Gedo. Igedo, Jowoko, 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 Jowoko. My oga don beg me say make I no play those videos. Maybe if he reply me, that one come make me come play them. Not be now. You say you apologize and you say you no regret wetin you write, wetin make you apologize, you no regret am. The apology not dey necessary. Deleting the thing did not dey necessary. So you deleting it and you no regret am. You use am take uya mwegbo egboto. Uya mwegbo egboto. You tell me say after marriage, apologize to me. After marriage, you can praise me, but not now. After marriage, now we really praise you. You say why we praise you. Now this live video, me and you dey. You come say you give Joy satanic 1 million. You buy am 500. Your family no dey see all those money wey you dey make sure say you dey give person wey dey here, wey dey Lagos, wey you no even know, you no know you, wey you take do goddaughter. That time wey dey say, "Mama, these people get money o, this money too much." You wan tell me say no be, you say na likeness you dey support person. Even who don get money, they still dey support am. I lie say that one no be lie o. The way they measure money that time for Joy Satanic, if I'm your family, I believe say they see all those video. I no know. You of course they. I don give that one 1 million. I give am 2 million. I buy cow for am. You dey use your mouth dey talk am. Your family dey see am. Abi dem no see am that time. I no get who they come see now. The same way you use your mouth talk say you get belle, you talk am several times. Me come talk am now, come take am praise you, wish you congratulations. You say na me make am go viral. Say I for no talk am. Mama na mama Violet. Hey, yeme ya gbalo wan. Yeme gbalo wan. Hey, yeme ya gbalo wan. Hey, yeme ya gbalo wan. Yeme gbalo wan gbe. Hey, yeme ya gbalo wan. Eh ma. Enu what that for me offend, that for what offend that female, what offend one, what offend the man. That word that for me, time over, taladia, or say saga, sir. I don't hear my husband because of you. If you don't need me, but when you need me, my love us money again. Or waiting, you analyze the video, the money, my yagui. Ni me play, my ya dey analyze. If this one analyze, person when you call your own. Eko better, eko better now. Ya cool. No matter saga, we all of them defend. If we are tired, doctor, he say we do, we quarrel. Eko better cause na prank. You hear that word? Move forget quarrel. Move forget say eko better cause na prank. Oni ogo ana aku, ana agie. But we no give me. Una te me flabata kpekus thief, lesbobo. Who call he head daughter ba, he daughter bobo, he daughter bobo, and you say you analyze. No, no, no remind me o, Kona. Yeah, but see, as far as we don't, I don't apologize to her. He still dey, we don't know agbon, we apologize, or we offend him. And now you do apologize. See, I, man, see, I let the sleeping dog lies. I don't know if he get an issue with Nugo update. I don't know about that one. Yeah, he say that you draw saga of there too. And that boy don dey saga am for long o. That one na yours because if na Nugo update, then one of them come dey fear. Then there is something behind it. There is something behind. Wey we no know. Wey we no know. Eh. Say dey saga me na he wey go dey talk say we no tell owa, we no tell owa, tell owa, tell owa. Na me dey say you draw saga for him and Mugu update. You sit down, you know you relax. Say, oh man, you no get don talk am. Me call you for WhatsApp o. He come make video put, make people for see. You may drop a banner, e come better more analyze because that is what you always want. That is what you want for long. No, say, but where a power pain or a, how you not make this video? I for not even cause say I want make video for you. Now this video make me cause you don't talk your matter so. If you don't know your way to your time, I pray may God you touch your heart, me you come reply me. Then I'll come bring more video. When you yourself talk, when you do, when you forget. Eh oh, I pray don't reply. When I reply, even make a video ne. I promise. See something is watching me now. If you not reply me, I know you see my night. And I pray may God touch your heart. Me see chance, me dey less busy. Me come reply me, and I dey wait am. No problem, my people, and God will bless you now. Thank you all. God bless you all. Amanora, leave that woman for now. Get why? Because she get a lot of enemy for this social media this period. Leave her. Mommy Benjamin, okay. I hear mommy. Even Period D, man of the fire upon us. I will say, I hear. Thank you, everyone. I love you guys. Thank you, mommies. Thank you, daddies.